Bagaimana caranya? Siapa yang tahu teknik etika yang ketiga? Ada ibu yang tahu yang ketiga caranya? Bagaimana? Bapak tahu Pak? Videoan. Simpel saja, kita lupa ini. Tidak ada sapu tangan, tidak ada masker, tidak ada tisu. Masuk ke video di YouTube. Ada yang tahu? Ibu? Pakai tangan, oke, tangannya di bagian mana? Ya, nanti kan kita tahu yang betulnya. Ibu yang lain ada? Oke, ada ibu yang lain yang tahu? Bagaimana? Dua lah. Ada yang tahu? Tidak ada? Oke, kalau tidak ada, kita akan beritahu kalau pakai tangan pemakaian sehari-hari, kita bersalaman, kita pegang anak, ini kumannya sudah berada di telapak tangan kita. Bagaimana caranya? Bahagian lengan dalam kita. Misalnya ibu batuk, gini bagian dalam ibu gini kan, enteng kan bu? Ibu pakai telapak tangan untuk melindungi batuk kita. Harus memakai tangan bagian lengan bagian dalam bagian atas kita. Jadi kalau ibu batuk, gini, ya bu ya. Oke, coba ibu tirukan semuanya bagian ketiga. Ini tidak sulit. Kadang-kadang ibu-ibu kan mungkin belum terbiasa masuk ke sini batuk-batuk pilek, ibu ini. Ya bu ya. Jadi tolong ajarkan ke keluarga kita di rumah ya bapak ibu yang berada di sekitar kita bagaimana kita beritikad terhadap batuk, kita lindungi keluarga kita lindungi orang lain dan diri kita sendiri. Kemudian